staan. Dat is zo weer geen je gaat dit verlangen. Lange dag PS. Maar jong. Dit is iets gelijk. Ja echt. Ik loop er eigenlijk in de tubes man, dat is niet normaal hè. Dat zijn gamepool of? Ja. Welke best aan? Welke best aan? Ik zie het niet. Nee, maar ik bedoel welk pubje best in. Man. Oh, ik zit nog niet in. Jezus. Oh, Wat spel het genomen. Ja dan. Ja. Hele kogel. Dat knalde. Dat is echt de hardcore buurt. En de kogel doe het. Ja, maar dit is een klein kut pistoltje man, dan was normaal 2-3 keer verscheten. Man. Steeds ja, nu in Wat zit je in de door man? daar, de Heist. Hallo. Ja, kut. Oké. Get down! Oh, dat je dan nog... I got the key! Ik heb de sleutel. Jongen. Brand, ik tenminste wel zeg maar op de scherm kunnen storen was er helemaal. En dan. Take him down! Clear the room! Je hebt net technisch man. Alright, time to loosen that panic room up before. Set up the sauce. Fuck, ik heb het wel niet man. Wat ik echt even anders gezien. Ik heb het anders gezien. Hè? Oh, ik heb het hier ook doen. Set up the 4 saws around the panic room. 2 on the second floor and 2 on the third floor. We need those saws to keep running. If one jams, get it fixed right away or we'll be here forever. Oh, een beetje als ze met de wachten, dan zou nog wel een beetje een beetje komen. Dat is wel lagen man. Ja, dit is effect, maar dit heeft een real-time streamen. Ik heb altijd een dikke PC nu nog hebt op I suggest you go down to the street level and stop them in their tracks already by the front entrance. Dat vind je niet aan. Ja, dat is niet in de nieuwe sensoen. Ja, dat kan niet wel van de spoor aan. En wat het daar is. Wat we nu aan doen zien, ik heb het iets te zien. Listen to the police scanner. Mobilizing an Oh, assault. zit Payday. Daar, naar Dan is het rond daar. ik denk het Alright, Get it you're though, clear for action. There's a police assault coming in about Dus 30 nou in seconds. het menu. Play online. Play with fans. wel. Nemen we een minuut. 20 seconds, guys. Oh, wow. Geen goed. We're in charge of this situation. Wat is dat voor iets man? 10. It sounds like one of the saws is Ik heb er jammed. een teamspeak gevallen. Dan moesten we niet in de... Brace Oh. yourselves. Ik heb er in de monomark van deze tablet mee. Ja, ik zit wel op YouTube. Het teamspeak is niet live aan. Oh. Veld zwaar. Oh nee. Ik dacht te wachten. Smoke! Stay clear! Was dat blauw van de squad? Ik ging niet met blauw van de squad. Wow, ik zie mezelf op de stuur van. Ja, dat was het. Die zit ook goed samen. Ja, dat zit ik ook. Ja, dat vind ik niet kennen. The cops are coming in Zit through gewoon the op de upper pista. floors. You gotta move up a few stories and find a bottleneck to the street. This show Ja,
Smoke grenade! Whoa! You smoke grenade! Over there inside! Put a stamp and an address on it! Follow me! Yeah, okay. Don't let him run us over! Speulkroam! Toen niet de bal, Maar we hebben gewoon volgen dan. Sounds like one. Dat kan even get back. Die inderdaad lijkt aan wal. Inderdaad lijkt aan wal. Go, guys! Hey, Jay! Follow my lead! Ja, weet ik, maar dat job. Ja, die get lijkt. Heads up! They're sending in 2 or more chasers! Took one in the Come on! Get yourself there! The one that's finally breaking his front! Still, you only won the battle, not the war! Back to the plan, guys! Stop! The police just took a civilian from right under your noses! Time to wake up now! Shield down! Looks clear! Klopt. Rob, ik denk dat het klopt. Hoe lang moet je represseerd, denk ik. Je moet dat eigenlijk niet... You hear that noise? One of the saws must have jammed. Get down on the ground! Get down! Payday? Ja, ik heb een read and write gemaakt. Ik weet waar je heb een beetje ja, maar wie maak je dit ervan? Ik heb het niet daar. Nee. Ja. Ik zit hier boven die traan gaat hier. Je moet dat denk ik kapot maken. Get down on the ground! On the ground! Daar heb je ja. Taser down! Daar heb je dan boven. Dit is niet die blauwe dan. Ja, de blauwe is de boter. Ja, maar die blauwe is niet. Want het is anders. Hey, watch it! Civilian bloodshed is unacceptable! That back. 20 seconds left, guys! Any second now! Het is dat naast Your bus loss is done! Alright, how to get the C4? Essentially helicopter pilot. Alex, we need you to drop the C4. How soon can you do that? Hey, boy, what's up? That is it. You hear that, guys? Expect the C4 on the roof of the building in just a while. Okay, let's get to the roof! Hey. Snipers on the roof or on the building. You gotta get rid of the snipers before it gets off. Remember the risk. You guys gotta get up on the roof and take out the snipers on the neighboring buildings. Gewoon tegen achter. Dit is normale... Watch out for the Tegen snipers bot, now! just fucking man. Je wil allemaal één bot. Down on the fucking ground! Bij de nieuwe product is het waar. Die bot heel realistisch gemaakt. Keep shooting! Dat is
Oh, this is nice. You guys gotta get up on the roof and take out the snipers on the neighboring buildings. How much longer till the C4 drop, Alex? Cloaker, take me. I'm here, guys. Another. All right, done. The C4's on the roof. Hey, it's over here. Okay, go pick up the C4 and plant it around the force right above the panic room. You sure gave him hell. Won't be long until the next assault wave, though. Focus on the plan. Hostage rescue units are coming in. Go pick up the C4 and plant it around the force right above the panic room. Alright, door 5 is done. Got it. You have more explosives to plant on floor 4 and the roof. Warning, they're sending in a bulldozer. Explosives on floor 4 and the roof. Vamos. Got another assault wave coming your way. Expected time of arrival, 30 seconds. 20 seconds left. Still need to plant more explosives on floor 4. 10. Feel up defense. Door boys down there! Half of the explosives are planted. Explosives making head hole! That's bad. Hey, fellas! It's down! Fuck that 20th man. Head as far away from the C4 charges as you can. Civilians on the scene. Barbecue time! Light it up and move on out! Fuck What cost Spel över. That was crazy! That just blew the dust off the shop they were sitting. Jesus, particularly to the city. D'accord. Taken care of. Alex, time to return to pick up the cargo. How soon can you be back? Heard that, guys? Alright, come to the deal.
jumping down from the surrounding buildings. Drop the ammo back over here. Okay, ik heb een... The police will release Jay's from custody. Clear the drop zone. You guys need to clear the roof. Step de roof hier. Heads up! It's sending a tracer! See if the ghost come in. I'm lowering the winch. Nice work! Jay is out of custody! Okay, I've lowered the winch. You guys need to attach the wheels to the top of the panic room. Taser's taken care of. Listen up! Get all the police assault coming in about 20 seconds. You need to take hostages to be able to trade. Tie somebody down with your cable ties. 10. Somebody go to the fourth floor and attach the winch. Wat heb je? Ja. Jay! Over here! Hey, Jay! Hang in there, homie. On the footing. You got busted. The police are giving their everything as an assault wave, hoping to bring all of this to an end. If at least one member of the crew survives this assault, they'll soften up and be more willing to negotiate. Let's just hope we'll make it through. Dan denk ik even wat is dit? Goh,